Waaba n'emyaka ei waahitsya, iwe omusisa kukura, gukaruga omu kukura gukooma guti, reero noogira ngu barugire kugutaho ngu ni padoka, butari bushuma? Obutari bushuma abantu ba Ruhanga mwe abashomire nangwa n'obu wakuba otashomire owa ira na ira orikumanya ebishaka n'okubikura. Obwahati abari banyaanya ba Major Barbara nibagira ngu eitaka eryo n'eryabo kandi n'erya famire kureka famire ya Rujundura neyenda kuritwara omu bihenda biragiro. Kwetegyereza eki barikukora okashanga bemereire aho nibajanjaaza amahurire agafiire. Babura taine eitaka eri ariyo naiba aha. Babura eitaka eri ariho n'eitaka rya famire, n'eitaka rya ishe na ishenkuru eri ariyo naagyezaho kuporotekitinga nainga kuzibira abantu batahikire kuriiba. Eitaka eri ariho. Naitwe na banyaanya na baishenkazi eitaka riine ekyapa. Aba nibagira ngu baine ebihandiiko by'eitaka ryabo kandi n'ori rdc wa Kiruhura ebi arikumanya ahu yaabasindikire ngu bagyende baihemu ensharo egyo eri omu itaka eryo. Hati owa hati hati kyaba nikibaasika Rujundura yo eine ebihandiiko birikutwara eitaka eri aine eri arikweteera eri arikukoma aritware yaaba atabiine etuheereze eitaka ryaitu. Nyine ebihandiiko state house ekabituma twabigiha, RDC na staff ye ekabituma twabitwara, ekyabaire nikiburamu twakagiraga ngu eki kyabura. Yes tukaza owa RDC emirundi nk'eshatu, RDC yaacwa omushango yaagira ati muze aha ground mwigure boundaries, Rujundura yaayanga. Twazaho ekiragiro kya gavumenti baatuha amabaruha twagasapurayinga twigura boundaries Rujundura yaguma azihakanisa ayangire. Aba nibagira ngu ensharo egyo ekazamu obwakare obu abazaire baabo babaire nibatamu oburugo bwa faamu egyo okwenda babiikire obunyaatsi kwonka obwahati bashenyire ensharo egyo ahabw'okuba nka famire nibenda kubagana. N'okwigura oruhenda n'okubagana eitaka, okubagana nitubagana eitaka ryaitu riri omu kyapa titukuhamba eitaka ry'omuntu. Nambwenu eby'okugira abu ndikuhurira omwami Kareeba n'abandi kugira ngu itwe omwishiki araire omu ofiisi yaateganisa ekyaro nibatimba ebiina nyekiro nibasheyaringa ebyapa bakabikora nyekiro ebyo byona ti mazima. Ebyo byona famire ya Rujundura William ebi yaahakaniise kimwe kandi n'ensharo ezaashenyirwe obwa hati zigariirweho. Ira hakaba hariho enyenje, omuntu akaba ataho eka ye, ataho orutookye, ayombeka oruyenje omu nsharo nizo zaabaire ziba ensharo. So ebyo ebi ndikuhurira ebi barikugamba ngu manya ngu bakaba bataireho obushengye bwa faamu, ebyo n'eby'obushuma, n'eby'obushuma bantu mwe. Rujundura Dora naagira ngu ekyapa eki bariyo nibakozesa n'ekicupuri kandi bariyo nibakikozesa okwiba amataka. Ekyapa ky'ekicupuri mukironde ekyapa ekyo muki anarayizinge muronde abasaveya ninga abakwetegyereza gye kushoboorora ebyapa baborekye ekyapa ekyo haza mureebe indeed ekyapa ekyo ku kigwire ku kiriyo nikyo kirikureeta ebizibu ebi byona. Ogu ahakaniise ebi famire erikugamba ngu bakaza owa rdc yaabagira ngu bashare ensharo. Ofiisi ya rdc omurundi gw'okubanza bakazayo haabaho okurwana. Aba abakamwereere bayenda kuteera abantu enkoni habura kubaho resolution nk'oku twagiire owa Fiona. Nashanga bamusisiire eiziina, bamusisiire omurimo, bamusisiire obutaahi, bamusisiire okumanya ngu abantu abari aha tibakumumanya kunu oyo atataahayo akashomera ahu yashomeire yatunga omurimo atuura nakora na ofiisi ei arimu agihendekyeire. Mbwenu ningira ngu gavumenti egi yashanga abantu abo bariyo nibashiisha eiziina rya Barbara. bamurihe. Ofiisi ya rdc ekiremirwe okucwa entaro ezi kandi obwahati buri omwe nakora eki arikwenda. Amakuru aga gashakwa Canary Mensah ahabwa Tayari West.